jadi tawari orang pakai ya, ini bukan menyebut siapa-siapa, ini ulun maksudnya. Guru, ulun siap jadi manajernya pian. Kita bikin manajemen guru. Wah, ulun jadi manajernya. Ulun kada caya. Kenapa jadi kada caya? Lo ke awak buru kekennya. Mbah tak seorang caramah ke situ, caramah ke situ. Inya patoknya berdahulu. Guru di sini 7 juta. Juhudnya 3 juta, awak 4. Sawat 10, inya 30, inya dapat. Maka awak buru kekennya tak. Pokoknya jarnya guru yang nur tuh bila hendak mau undang paling minim 7 juta. Akhirnya di otak masyarakat nih, ini ustadz kurang ajar nih. Ini ustadz mata duitan nih. Ini bahayanya. Makanya kalau hendak pakai manajer juga, kita cari orang yang memang terpercaya. Kalau mah alang-alang tanggung gak usah. Apalagi nah hanya caya di angin, gak usah pian. Ini zaman pencitraan semuaan ini. Di angin-angin aja percaya, jangan mudah percaya. Apalagi hendak berdatang, caya nih di Facebook wara unggulan pian. Gambar bisa menipu. Di gambar iya umur salawe sekali didatangi pas lirut bareng. Apa katanya nyamanan. Makanya harus diteliti. Bila hendak berdatang tuh tuntii orangnya, lihati namana calon biniannya. Walaupun lirut nyesal. Sudah nanta tukar-tukar cincin bayi hendak nimbai lunta pasam abah aja kayak anak kue nama detangan ejar namun lirut de barang itu jangan sampai terjadi kayak itu. Jadi ulama menyampaikan risalah Nabi Muhammad dengan ilmunya. Si sugih berdakwah dengan duitnya. Nang sugih nih jangan nang sugih empat berceramah juga awak kada ilmu hendak berceramah luput nyemauan apa jangan disambet nang sugih nih pakai duit. Nah artinya guru pian hendak ke mana berdakwah guru itu aja guru daerah pedalaman sana itu kada terjamah oleh dakwah Rasulullah. Siap guru, mobil berapa pian perlu, duit berapa pian, berapa bawa orang, makanannya masing-masing. Iya makan tuh masing-masing nyemauan nang sugih nyuape wilayah makan tuh masing-masing udah paham bunnya nih lembut koneknya. Ini berapa guru perlu mobil, orangnya berapa nih, siap semuanya ulun duitnya guru. Nang ini sugih nang top nang ini udah sugih ya Allah ya Rabbi. Bayi orang bapintaan gesan mulutan di kampung. Assalamualaikum ji jurang, waalaikumsalam bapak pintaan gesan maulitan bercatat kan Jusiden, bercatat nihat pang Jusiden, nihat orang berapa 20 aku 15 gen Jusiden. Awak penyugihnya 15 jiwa ya la ilaha illallah. Jangan jadi orang sugih nang kayak itu. Naudzubillahi min dzalik lah. Gasan apa kasugihan pian lamunnya dipalarakan tuh gasan apa? Bakhil tuh kada baik sudah. Bakhil tuh pamalar untuk orang lain. Ada yang lebih parah daripada bakhil. Namanya syuh. Syuh itu kada hanya pamalar lawan orang, tapi pamalarnya lawan keluarga dan diri sendiri. Ini asli bungulani dunia pian. Duit bata bala dalam kamar. Banyak duit nek, saka hendak nyuhut, bakulak duit, kebanyakan berduit, tapi bila makan nukar lamungannya doa nih. Bila mau makan iwak sapat tuh gin paget gulunya. Ini unggulan di dunia ngarannya. Jika awak kada berduit ke hidup kok kurang lebih nang ini awak ya Allah ya duit bata bala tadi kayak itu. Sembahyang hari Jumat pulang kada suah nihat baju sidin tuh normal. Pokoknya bila hari Jumat kawan ini di belakang Allahu Akbar coblos nomor 2 tulisannya. Baju partai nang dipurok. Awak sugih. Mun kada baju partai nang dipurok ada to basmi langsung. Kawannya rundep. Hadiahan nangin tawara. Awak sugih jika nang kada berduit tuh kurang lebih. Nah ini bungulan di dunia pian. Orang awak sugih itu digunakan gasan ba amal ibadat. Itu dengar kata lingana sugih. Ada lah kono sugih lah. Tapi di sini kan ada nampak pamalar di sini. Alhamdulillah. Artinya majelis guru jangan batajak pulang. Itu mungkin ada uluran tangan nang sugih payah aja kayak. Itu nang sugih ini menggunakan guru ilmunya, nang sugih duitnya kayak itu orang ada kerjasama. Ini nang sugih ada paham lalu salang ditunjuk-tunjuk lah hanya arma ngarte tugin kada banyak juga keluarnya behitung aja juga mahakon buat ngaranku jangan dalam majelis ayo hajar. Jadi misalnya apa ngaran majelis guru ini tazkiyah dah tambah kena ngaran inya pulang di belakang hujungnya
Jangan kayak itu tuh, jangan. Belajar ikhlas lah, belajar. Nang sugih berdakwahnya pakai harta, nang jagau berdakwahnya pakai kejagawannya. Guru hendak kemana? Tulak guru, tulak ke anu jisirin ulun mendiking bian. Pokoknya bila ada wani macam-macam, langkahi mayat ulun dahulu. Wah ini penting nih nah. Woi datang budigat guru kan sekali orang mana tinggi suntulan inya buka dahulu. Wah beda aja guru gini namusti ya di muka. Ada ya apa orang hanya jadi nang budigat tuan guru tuh nahap awak ngikiraan nang alang-alang kan usah, jangan jadi pasukan berani mati. Nah bahari ditantaringin, nah ini haji ini tahun nih tantaringin ini kalau aja beliau nih nah di Tantaringin itu ada seorang wali namanya Syekh Luqman Hakim bin Mustafa. Tantaringin ini salah satu murid Datu Sapat Tambilahan. Sidin lawas di Tambilahan bahari. Tambilahan tuh Sumatera, sambetan nyuara Sumatera. Orangnya kalua juga beritaan. Kalua Banjar di situ kan. Nah ada tah. Nah waktu Sidin di sana, Sidin itu berjuang luar biasa membasmi penjajah Belanda. Di antara karomatnya beliau itu apabila Sidin memandii orang, manusia yang paling kuncut jadi manusia paling wani. Bila Mbah Sidin mandii itu karomat Sidin. Pokoknya bila Mbah Kuboy Sidin asalnya panggayurnya toh timbul pawaninya. Nah bedil Belanda tuh hadanginya, Maryam hadanginya, seorang wani lah hadangi Maryam. Paling Maryam Belina wani dihadangi. Maryam Belanda ada harapan buka hanca, ada harapan sanggup. Namun nang anak murid Datuk Luqman bahkan mandiin nah nyamah hadangi. Ayo itu zaman bahari. Ini jadi pengawal tuan guru. Nah nang taguh-taguh kayak itu tuh jadi pengawal tuan guru. Jadi nang jaga-jaga, nang kuat-kuat gunakan kekuatannya untuk membantu dakwah. Turun pada rumah qul huwallahu ahad aja, tahan dipukul, tahan dipahat. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu aja sudah. Padahal kada nyambung bang. Qul huwallahu ahad itu kan mengisahkan Allah Ta'ala Maha Esa, timbul tahan dipukul, tahan dipahat. Ya kada nyambung. Kada nyambung tapi betul orang kabul. Kabul ampun orang. Kayak itulah arwah Kai Bahari itu. Arwah Kai Bahari kan veteran beliau, masuk pejuang melawan Belanda. Arwah Kai Khalidi nama Kai ulun. Nama nini ulun Banjar. Jadi bila ulun nak ke Banjar kada lapah beupang di paninian sampai ke Banjar dah. Nini ngaran Banjar. Itu nini mengisahkan kaimu tuh Sidin empat melawan penjajah Belanda tuh luar biasa. Di antara amalan Kai turun pada rumah qul huwallahu ahad, tahan dipukul, tahan dipahat. Dasar taguh. Itu tuh dan hebatnya orang-orang Bahari itu walaupun bubuhan Sidin sambil bebukahan bila nihat Belanda bukahan tapi anak banyak. Itu hebatnya orang Bahari sambil bebukahan dia jadi anak. Itu karomat orang-orang Bahari. Nah kita wah ini sih padanya sah dua bisi anak seikong Allah orang Bahari sambil bebukahan 7 9 anak 10 sambil bukahan nang mailingani Belanda. Ayo karomat ngaran wayah apa Sidin maulah atau haratnya itu perlu dikaji. Itu artinya mengambil kesempatan dalam kesempitan ini kawa. Kayak itu nang taguh nang jagau membantu dakwah dengan kejagawan dan dengan ketaguhannya. Nang apa lagi nang bisi jabatan. Nah nih ya teh nang beisi jabatan membantu dakwahnya Rasulullah dengan jabatannya. Ada nang kadakawa digawi oleh orang biasa, ada nang kadakawa digawi oleh orang alim, kecuali hanya pejabat yang bisa menggawinya. Ada ketika kita sebagai rakyat nambah pandir, orang tuli kada nak mendengari pandiran kita, tapi apabila pejabat nambah pandir didengar orang. Nah di sini kesempatan membantu dakwah. Di sini kesempatan membantu dakwah. Gunakanlah jabatan kita, pangkat kita untuk menyenangkan hati Nabi Muhammad SAW. Jangan diamanahi pangkat malah menyakiti hatinya Rasulullah. Ketika diberi pangkat, diberi jabatan, malah umat Rasulullah dipersulit. Malah umat Nabi Muhammad diulahnya macam-macam. Itu ini. Pokoknya niatnya menyulitkan umat Nabi Muhammad.
Jangan kayak itu jadi pejabat. Kalau kita diamanahi Allah, jadilah pejabat yang membantu dakwahnya Nabi Muhammad. Ayo siapakan ini. Ada sesuatu yang orang lain kada bisa, siap. Kami guru membantu nurunkan ini dan ini. Ini pejabat yang top. Sehingga jabatan pian yang diamanahkan Allah Ta'ala itu menjadi ladang pahala bagi pian. Meninggal sampian ini menjadi kunci surganya pian. Menjadi kunci surganya pian. Tatkala pian diamanahi Allah Ta'ala jabatan. Kayak itu, berpikir kita baik-baik. Kita hendak jadi pejabat nih, hendak jadi apa? Tujuan kita nih apa? Niat kita nih hendak apa? Itu dipikirkan semua jabatan, mulai dari yang tingkat paling rendah sampai tingkat paling tinggi. Niat dilurusakan. Apa niatnya? Kayak itu. Hendak jadi pembekal misalnya, hendak jadi megal. Kami di Kaluan nyebut megal, Bang. Orang di Martapura atau di Banjar pambekal aja tulisannya. Kami di Kaluan bepanggal megal. Itu. Kayak Michael kayak itu sebutannya kan, tapi makel kayak itu. Kami di Kaluan nyebut megal. Hendak jadi megal misalnya. Nah, niat napa hendak jadi megal nek? Hendak jadi kepala kampung kah? Hendak jadi kepala kampung berdiam di ujung kampung. Hendak jadi nang apa? Pembekal nih niat hendak menyenangkan orang kampung kah? Atau niat hendak menyusahkan orang kampung kah? Niatnya apa? Nah, ini wajib diperhatikan bujur-bujur. Jangan sampai niat kita salah. Hajaram hendak mencalon sudah dah hendak bertinjak. Bila aku duduk kena coba ken kawar atau berataan ku tinjaki semuaan ku ganti kena. Belum lagi duduk. Hanyaran nama calon sudah niat namu dimudil. Awak hanya datang hendak bertinjak berpikir jaah. Kayak itu tuh. Nang tahu urusan catatan-catatan terdahulu tuh orang terdahulu jangan hendak disipak-sipak. Kekaina besi sipak dulu. Ini rumus itu perlahan-lahan dulu. Jangan langsung besi sipak. Ini langsung hendak besi sipak aja gawian. Berdakwah kayak itu juga berdakwah biar. Berdakwah itu jangan langsung besi sipak. Seorang nih hanya datang ke benua orang. Jangan besi sipak. Santai-santai aja ke benua orang tuh dulu. Nah, biasa dipupusute dulu kan kena tampar ada apa lagi. Inya sudah nimak dah pusute. Kena ditampar ada apa lagi rananya inya. Hanya datang udah tampar semuanya aja nyak bakal kayak kita jurang sang sulibunnya. Nah, itu tuh rumus. Makanya lihat dakwah para ulama-ulama kita dulu, dakwah mereka itu merangkul bukan memukul. Itu sistem dakwah, merangkul bukan memukul. Coba kita kaji sejarahnya para wali-wali songo dalam berdakwah. Lihat bagaimana mereka menyampaikan risalah Nabi Muhammad tanpa ada pertumpahan darah. Lihat bagaimana mereka berdakwah. Misal kayak Sunan Kudus misalnya. Sunan Kudus diutus ke daerah Kudus, berdakwah di tempat yang paling banyak orang Hindunya di sana. Lihat bagaimana Sunan Kudus menciptakan kedamaian, menciptakan ketenangan ketika berdakwah. Kada bisa membuat onar. Orang-orang Hindu menganggap sapi itu binatang yang suci. Sampai ada tradisi India kono itu hancing dan tahi sapi berberkat. Jadi bila hancing sapi itu ditanai tamuasakan berkah. Tahi sapi itu dikawat itu diulah pupur, diulah macam berkah. Nah, kita sini kelebihan berkah kita. Lipak-lipakan tahi sapi kita payo udah kita nih. Tapi kalau di India payo itu dulu keyakinannya. Entahlah sampai sekarang apa masih. Pokoknya sapi termasuk binatang yang dimuliakan. Lihat Sunan Kudus berdakwah di sana. Tatkala Sunan Kudus menyampaikan risalah Nabi di sana, ketika hari raya haji, kan kita sunat berkorban. Tiba-tiba beliau mengeluarkan fatwa, dilarang bagi orang-orang Kudus menyembelih sapi. Tujuannya apa? Menghormati, menghargai perasaan orang lain. Jadi nang boleh disembelih napa? Pilihannya dua, kerbau atau kambing, hadangan atau kambing. Itu aja, sapi kada boleh.
Nah kayak itu bang, sampai wayah ini di Kudus itu orang masih anti menyembelih sapi. Apakah agama mengharam?